Mana cerita yem yem. Ini bukan kawan ayam ni mana cerita awak. Pacak ade karet nampai sungut ah. Aduh, tak ayam ni. Kok anak kamu ya makan karet. Ada ge makan karet. Aduh. Kawan makan karet ayam. Bem ke jen. Ni boh jen ha. Panjang ge yam. Dek panjang ayam. Dek ngade ge ayam merah. Minggir ke cen cen. Lebih panjang ah. Bo. Makan karet kaben. Karet dia makan. Ada ke.